May nagtanong din sa akin, pinagbabawalan daw siyang i-post ang picture o video pero pinost pa rin niya sa social media. Ang tanong, violation ba yan ng Safe Spaces Act? The answer po is it depends. Pag wala po kasi ang element of sexual harassment or if the reason for posting the picture or video is not to sexually harass the victim, the offender cannot be liable under this law but he may be held liable under other laws like And unjust vexation in relation to cybercrime under section 6 of the Cybercrime Prevention Act of 2012. Ano ba ang unjust vexation? Unjust vexation under the second paragraph of Article 287 of the Revised Penal Code is a crime where the offender's act caused annoyance, irritation, torment, distress or disturbance to the mind of the person to whom it is directed. And when you use the internet to cause such annoyance towards another person, this becomes a cybercrime under Section 6 of the said cybercrime law. Now, speaking of sharing or uploading or posting of photos and videos online without the victim's consent, there are other laws that can be charged against the offender depending on the intent of the offender and the nature of the photo or video. Number 1. Kung pinos lang ang picture ng mukha sa isang public service program para manawagan o ireklamo, obviously hindi po ito violation ng Safe Spaces Act dahil wala pong sexual harassment involved. Gaya ng sabi ko, the most that can be charged is unjust fixation under the second paragraph of Article 287 of the Revised Penal Code in relation to cybercrime. Number 2. Kung pinost naman ang picture o video for the purpose of sexually harassing the victim, or if the picture or video ay may sexual content, like for example, pinost mo ang picture ng biktima na nakabathing suit with matching caption of a sexual nature, the crime is gender-based online sexual harassment, which is a violation of the Safe Spaces Act. Number three, kung ang picture o video naman ay nagpapakita ng private parts ng biktima Then this is a crime of photo or video voyeurism which is a violation of section 4D of the Anti-Photo and Video Voyeurism Act of 2009. And lastly, kung picture or video naman ng private parts ng bata ang pinost online, the perpetrator can be held liable for violation of RA 11930, otherwise known as the Anti-Online Sexual Abuse or Exploitation of Children. So hanggang dito na lamang po and kung may tanong po kayo please hit the comment section. Thank you and see you in my next video.